Ja, sommige het een kop uit aan een koor laat genoem. Ik zit kouwer. Geëet wanneer de skeld aan de wanneer de skeld en schoor. Ek een kop uit die handen sy geet. Mae'n rhan o'n cach na dewi sant erbyn hyn. Mae o'n dwad ar... Wel, mi oedd o'n dwad, ddim efo ni bellach. Mae o'n dod... Mi oedd o'n dod. O'r pentra hynod hwnnw, Llanilltyd Fawr, wrth gwrs, lle bu yn Steddfod, Steddfod hynod lwyddiannus. Ddwy flynedd yn ôl, ie? Ia, a da ni'n dal i gofio amdano fo, ac yn cofio am ei fawr edo. Y gŵr o Llanilltyd Fawr, Illtyd Gawr. Mae'r geiriau yma gan Arwel Pod ar yr alaw. Ar yr alaw Mae'n twrog. Roedd illtyd gawr yn foi go fawr, mae enw yn awgrymu. Ond er eisoes roedd yn foi reit neis, a ddim rhy fawr i blygu. Roedd illtyd gawr yn hogyn iawn, yn bil un o'r hen deip, un o'r iawn rhyw, un parod ei gymwynas. Roedd pawb yn licio illtyd gawr, bron iawn yn ei addoli. Y dynion isio fo fel ffrind, a'r merched isio'i brodi. Mynd a'i cwn am dro, gofalau glirio'r cachu cu o bob stryd yn y dro. Un diwrnod braf i ffwrdd ag o yn chwech ar hugain oed, roedd illtyd gawr am brofi ei wyliau'n cyntar i oed. Rhywbeth rhyfedd drosto, yr ochr draw i offas deic, trodd illtyd gawr yn seico. Mi aeth i lawr i Gernyw, ac wrth ymyl Bodmin Mŵr, aeth i'r pwll nofio lleol, a fuso yn y dŵr. Nid fo dyn cynta i biso mewn pwll nofio, ond fo oedd y cynta rioed i wneud o dop y platfform deifio. Rhyw bnawn yng nghor y cewri, mi safodd yn o'n driblian, a deud wrth bawb o'i gwmpas, fydd o'n neis ar ôl i orffan. Ar lan y môr yn Breiton, mi redodd fel peth gwallgo, gan chwalu cestyll tawodlu a gwneud i'r plant o sgrio. Yng nghanol Cwarfod Coffa, yn hedd Westminster Abbey, illtyd yn ôl adra yn gall fel oedd o cynt, a dyna darddiad enw'r llan, nid yw